Itum kachohang ateng kevang apot, jasemetpet abang ke pini lethot tame ladak Kalithang Borsing Engleng ahem si dolo. Lasi neli abang ke ahok lo, neli constituency si purilo, amatsi labangso akesung along aphong aphong neli cheklanglemdet tahai. Ma cheklanglemdet ason lo si neliphan inut bhani nangpuleji. Labangso amonit kopi apotsi labangso Babushan Rongphar ta labangso aphuthak aphong aphong ningjelemdetlo pusi nangpuji. Sitame labangso arong along neli kachechar dam ateng putangte ladak kethek si labangphu tame do tahailo tame kacheklang hai abang avedet ason nangmandetlo. Inut a-leadership pu ta avedetlo. Ladak nelitum relative do, amatsi relative pen chingkilal pen ladak pini kesung kephovek ahemtun ahem nang ik asopi ladak si nangkelelo. Amatsi ladak kadoi cherapdun nangji pu neli mathasi pini lethot tame vanglo. Lasi lalo ladak aphrang ahut tame ladak neli ke neli pisarlo Ramsing Master pu alangliphan tame apran armudet, halaphan tame ahokpet kangsai longle. Lason thaksi adun men vangthulo, puthot ta Engleng sangho lo, Sonjoy Engleng, alangliphan tame, alangli tame auto chovek chot abangphulo, alangliphan tame pathilo, halaso ta ahokpet kangsai longle. Anke non abang ke a-headman aphan. Itum Sixth Schedule aron pen chelanglo putangte itum rong asar henlo aman apeng kethenei. Aman pen kangtuinei. A-headman aphan mate rong asar aphan apran armudet anta pini arni. Kopi pulo pini arni law and order atum kenep kangnai aphan bor-i avedet ason. Pangkre-ve ason labangso alam ke labangso akesung keboi along. Lasi law and order atum kapuri abang ke lake Manja thana si puri pu. Lasi la Manja thana along klembangphu klembangphu la police atum law and order atum tame prapjin pen labangso Lodung Basumatary aphan kenep kangnangji aphan nanglitum a-duty cheklem tha pusi neli ahin pen tame choningri pon. Lapen ladak along ke ilitum song lapen dhorom party alam kachevan nangji akenang ave. Lapen ilitum isi ning do. Pini arni ilitum Karbi atum aningkanvang ta itum bang arideng kithi do chelakha damlo tangte. Lason thaksi itum karlitang ilitum abongso Sumila Ronghangpi aphan tame pini arni an tame ahokpet kangsai longledet. Puvoiphit tame halabangso kepathilot abangphu atum ke pini jail pen joktanglo, pini juiphoi ason si nangmantanglo. Lasonsi itum dopik, itum Karbi atum kithi keboi dopik, puvoiphit tame pini arni ahokpet kangsai longledet putangte ilitum Karbi aphan ke nanglangrok. Itum Karbi aphan ke, Karbi atum aphan ke pathilot sita thangta nangchuvi thekthe pu aning arlo matha dokoklo bang akhei atum bang aso atum. Lasi non ta ladak Lodung Basumatary pu ilitum Karbi Anglong nangdodun chot akosari abang ilitum Karbi aphan thangta nangchuvi thekthe pu alangli a-mindset along kethap thot ajoksi pini arni rong asar aphan an tame kepathi angdeng nangleroklo. Lasi isi ning duk peme. Lasi ilitum kadokave neli amutpi si ningjelo, ilitum damtang kithi kejang do-an lapen non kesung keboi do-an ahokpet kangsai kepalongji along putangte kadokave rong arat pen chenglok, kadokave solangdo Karbi Anglong arat pen chenglok, lapen kethe keding social activist lapen leaders atum do-an itum chingrumsi ahokpet kangsai kepalongji aphan mate justice kepalongji aphan itum unity mate eklai ave pengvet kedo akenangsot. Jongsi ilitum unity dode putangte kevangjilang penap ke neli pone, penap ke penapdik ke kaprek atum pone kephoji chechine. Lasi itum Karbi atum pini arni keleji adim ta leledet. Karbi atum aphan ke mane nanglang plolo. Itum alongle phelang ang kithi chot kalisi pini arni kepathi angdeng anghoi ta nanglerok abang ke totally ning dukpik khangjang. Lasi ladak along kadokave solangdo Karbi Anglong arat atum aphan choningri lethotlo. Kadokave ta ladak mesen me-et pen nangchesongdun tha lapen ahokpet kangsai kepalongji abang cherap cheto nangji pusi neli choningri ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni an tame ladak kerap kevangji aphan avelang, avelang bodi. Pini arni an ta kerap kevangji aphan ave. Panungkuk ason, inut rong asar aphan apran armudet anta jontu api pathilot asonsi nangmandetlo. Oh, jontu api pathilot asonsi nangmandet. Lasi lapuson abang ke chelanglo dak. Lapuson abang ke ning choi lak meme, ning choi meme khangjang. Lasi neli ahin pen pini lethot tame ladak ahemtun an vangsi rong arat pen chingki chethan pen neli tame isi ning duk puthot chepaklang thulo lapen ahokpet Lodung Basumatary aphan kenep kangnangji aphan law and order atum aphan nanglitum a-duty abang cheklem serak non pusi neli ahin pen tame choningri ponlo. Lasi non rong arat pen do pusi rong arat pen